Nyob rau hmo no rov qab los tham txoj neej neeg khiav plis mus ntsib tsov. Tus phooj ywg koj twb thov tuaj ntev lawm tab sis mas kuv hais tag phaj ib xwb tseem tshuav phaj ob. Yog li ntawd peb tiv tais mloog ua ke. Tom qab uas kuv tus hluas nkauj wb sib tso tag lawm ces kuv kuj los nyob nrhau nrho tau li ntawm tsib rau lub hlis. Ces kuv txoj kev nyuaj siab maj mam tsuag maj mam xam maj mam ploj zuj zus mus. Tej phooj tej ywg lawv los yaum kuv ces kuv mam li pib kaj siab nrog lawv mus ncig ua si mus nrhiav noj nrhiav haus lauj. Lub neej tsis muaj poj niam ces yus kuj xav mus nrhiav hluas nkauj tham thiab mas yom. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces peb kuj mus ncig mus txog, pom ib tug hluas nkauj nyob rau yav qab teb na yom. Tus hluas nkauj ntawm no ces nws kuj kawm tag mos plaub na, ces nws tsim mus kawm tos lawm ces nws cia li tawm los ua paj ntaub, muag paj ntaub rau Hmoob Meskas tej ntawd. Ces kuv los mus pom nws ces kuv kuj nyiam nws thiab mas pom nws lub zeem muag kuj zoo tau ntxim nyiam kawg li thiab, ces yus kuj nyiam. Ces kuv txawm tau thov nws tus lej xov tooj thiab thov tus app tus Facebook los na yom, ces wb kuj tham sib tham sib tham xov tooj tau ib ncua kwv yees li xya yim lub hli lawm thiab, kuj ntev lawm thiab mas. Tham thiab tham ces kuv kuj muaj siab rau nws thiab na yom. Ces kuv kuj tau nkag mus nrog nws sib tham tim ntsej tim muag, pom tau tias nws yog ib tug neeg uas zoo tau raws li yus lub siab nyiam, yus txoj kev xav, yus txoj kev ntshaw lawm thiab. Ho nyob li ntawd hluas nkauj los tej zaum lawv kuj nyiam yus ib yam li yus nyiam lawv thiab. Ces wb kuj sib tham sib tham tau ua nkauj ua nraug noj ua ke nyob ua ke pw ua ke tas li tej niam txiv tau peb lub hlis. Tom qab ntawd ces wb ho los sib sau ua niam txiv txij nkawm, los ua dab ua qhua, ua tshoob ua kos tag, zej zog teb chaws leej twg los yeej paub tias wb yog niam txiv txij nkawm lawm lauj. Tom qab uas wb sib sau ua niam txiv txij nkawm lawm tau li ntawm ob lub hlis peb lub hlis ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi thiab mas. Tab sis dhau qhov ntawd los rau lub hlis thib plaub thib tsib nce mus ces txawm pib muaj teeb meem lawm na, wb khub niam txiv ces pib muaj teeb meem lawm. Xws li tej niam txiv ces kuj hla tsis dhau kev sib cav sib ceg thiab los mas yom. Cov phooj ywg nej los tej zaum yuav zoo ib yam nkaus xwb. Thaum yus muaj tej yam kev tsis haum siab los yog tej lo lus tsis haum siab no ces nws pheej hu rau tej qub hluas nraug na yom. Ces thaum xub thawj yus kuj tsis xav li cas thiab, tab sis yus kuj xav tias ntshe tej zaum tej phooj ywg thiab xwb na. Ces yus tsis xav dab tsi thiab, tab sis ua mus ua tuaj ces muaj ib los ob los tsis haum siab no ces nws tsis hais rau neej rau tsav, rau viv rau ncaus es tham tham lus es tsam puas zoo siab cia li na yom. Muaj dab tsi los nws hu kiag rau tej phooj ywg txiv neej xwb na. Thaum twg ib los ob los tsis haum siab no ces hu kiag rau nws tus phooj ywg txiv neej xwb na. Ces yus mam muab tiv tas saib zoo los na. Thiab lawv, nws mas nws, kuv tus poj niam no mas nws teeb ntau ntau tus fev. Ces yus nkag mus saib nws tus fev na yom, ces yus pom tau hais tias, cas nws sau ntawv rau yav ib yam yav tag yav dhau na yom, ces nws kuj yog tag dhau lawm, tab sis mas yus kuj tsis thwm dab tsi mas, tab sis mas yus muab xav rau qhov rau lub suab uas yus sib sau ua niam txiv no mas, kuv xav tias tsis tsim nyog nws yuav mus zeem tej qub hluas nraug coj kov coj los ua phooj ywg lawm na yom. Es muaj kev thaj cim dab tsi los tau hu mus rau na. Ho tej tug neeg Hmoob Amelikas los laus thiab tej tus Nplog es khiav mus nyob Amelikas na yom, los laus es twb xav tias ntshe tsis tshuav pes tsawg xyoo nyob es ntshe twb tuag lawm, pab mam li 60 xyoo, 60 tawm xyoo tej no los nws tias yog aib no, nws zeem tias yog aib, nws qhia ntawd rau yus na, ces yus kuj xav tias ntshe aib tiag thiab no. Tej niam txiv ces nyob ke ces kuj Tej zaum yus kuj mus kos tau lawv tej xov tooj thiab ne yom, ces yus mus pom lawv tej fev lawm. Kuv tus poj niam mas yog tus neeg siv fev ntau ntau ne yom, siv ntau ntau tus fev ces kuv mam mus pom nws cov nraub ntawv sau rau tej tug Hmoob Amelikas, tej tug Nplog Amelikas laus laus no. Ces yus txias txias siab ne, yus txias txias siab tias cas yus tus poj niam no zoo nkaus tej niag qav kawg tuag tiag taw, ntshav tsis tau noj li cas ne, es cia mus tham tej tug Hmoob Amelikas laus tag npaum li no. Tham Hmoob xwb no twb tsis txaus, tseem tham Nplog thiab. Tej tug laus npaum li no nim hais qhov hav nyeeg di khawv kauj. Xav xav mas cas xu siab luaj, xav rau yus tus poj niam mas xu siab tshaj plaws. Nyob rau yav tag yav dhau ces yus thiab lawv los twb tsis tau sib sau niam txiv ces lawv muaj xiv liaj ces kav liam lawm mas. Tab sis qhov chim yus tshaj plaws yog chim rau qhov hais tias wb twb sib sau ua niam txiv txij nkawm lawm na yom, los tseem hais tias yog phooj ywg, yog aib ham no thiaj li zoo hu xov tooj mus tham thais thiab na. Qhov no mas yog qhov kev tub qaug yus tshaj plaws na cov phooj ywg. Xyov nej xav li cas tiam sis kuv xav li ntawd na. Vim rau yus tsoob tshoob ne, ces txawm yuav tag npaum cas los yus yeej tsis nco khuv xim ne. Vim yog yus ntshai thiab xav tau txoj kev hlub xwb na yom. Ces yog tias ib tug neeg tsis muaj txoj kev ncaj ncees rau yus txoj kev hlub es yus yuav neeg los ua dab tsi na, yuav neeg los es zoo dab tsi rau yus no na yom. Mas kuv xav li ntawd chim kuv tshaj plaws ib tsoom phooj ywg. Ib qho los li ntawd ob qho tuaj, txoj kev niam txiv txij nkawm no ces tsis hais leej twg yeej hla tsis dhau txoj kev sib cav sib ceg ne yom. Tiam sis yog ib sij huam yuam kev mus lawm los kuj tsim nyog tig lub xub ntiag los sib tham kom nkag siab na yom. Cas kuv tus poj niam ib los los ntxeev tau ib phab, ib los los ntxeev tau ib pawg, coj mus rau kwv rau tij tham, rau neej rau tsav hais, rau kev zej kev zog tuaj kej, ua lub neej dub nciab, ua lub neej qhov muag dub txig. Kev neej kev tsav los yus tsis xav mus ntoj, kev kwv kev tij los tsis xav mus thuv. Ua rau yus ua yim neej zoo nkaus choj lov kev tu, yuav mus tom ntej los mus tsis tau, yuav los tom qab los mus tsis cuag. Ntuj, cov phooj ywg, ua lub neej txom nyem siab ntsws tshaj plaws. Txoj neej neeg muaj npe tias khiav plis mus ntsib tsov. Los xaus li no xwb. Ua tsaug ntau rau tus phooj ywg nyob rau sab xeev Luam Nab Tham uas koj tus sau tuaj kom kuv pab nyeem, tab sis mas kuv nyeem qhov twg tsis ntxaws tsis raws koj siab nyiam los zam lub txim pub kuv thiab. Ua tsaug ntau rau cov phooj ywg uas tau tiv tam kuv tag li na yom, thiab pab nias tes rau kuv na yom, ua tsaug ntau ntau.